Apa yang tadi? Sinar Tegal, ikannya lomba-lomba. Iya, doa selalu paling utama, Kang. Selenak Tegal paling utama doa itu. Karena saya coba berlindung sama Allah. Cuma Allah yang bisa. Allah Akbar. Bisa. Allah Akbar. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar, ada cahaya di sana. Cahaya di sana, ada cahaya. Nah, apa tuh? Apa tuh? Terang banget. Ih, apaan tuh? Ih, apaan tuh? Mana, di? Ih, kayak apa tuh ya? Aduh, gimana sih ngambil gambar ini? Ini tuh, itu terang kagak sih? Aduh, nggak kelihatan ya. Ada, nggak kelihatan sih kalau. Di Bekasi Timur, di pemakaman Cina. Kenapa? Aduh, belum dia lagi. Aduh, dari cahaya. Kali aja nih kamera, Kang. Kamera gimana? Itu saya ngeliat ada cahaya di situ, cuman udah di zoom kagak bisa sih. Tangannya ada yang lihat nggak? Ta. Apaan tuh? Tuh. Lokasi pemakaman Pereng. Itu apa itu? Tuh. Wah, mantap. Di. Apa nih? Tuh, itu cahaya itu, udah cahaya itu di sebelah selap pohon. Ini mana pohon gede lagi? Buset. Itu apaan itu? Sekarang muter-muter. Sekarang muter-muter baik. Itu udah cahaya tuh. Ada yang tahu itu kayak apa? Di sebelah pohon. Ini tembak center tuh, udah tuh. Mana sih? Tuh. Di sela-sela pohon. Tuh, hilang kan? Masih ada tuh. Coba kita pengen telusurin apa sih nih?